Бзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аусура иацнаҵоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр. Сааҭ бжак аҩныҵҟа ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит иахьатәи ҳастудиа асасцәа. Ашәаҳәаҩцәа ҿарацәа рмилаҭтә конкурс абжьы зхоу аиҿкааҩ Хьыбла Мықәԥҳа, иара убас апроект алахәылацәа Валериа Ԥерцхелиаԥҳа, Милана Гәынԥҳа, Мира Аҳԥҳа роуп. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Бзиара ббааит. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит сколлегацәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны иахьа шәахьымҩахыҵыз. Исышәҭозар алшара, раԥхьаӡатәи азҵаара сҭиуеит сара. Хьыбла, ари апроект ҳтәылазы иҿыцу проектуп, насгьы раԥхьаӡатәи милаҭтә проектуп. Аӡбахә ҳзеиҭабҳәар сҭахуп, хықәкы хадас иамоу иара, алахәылацәа шаҟаҩы ыҟада, насгьы уажәаԥхьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз апроектқәа излареиԥшми? Иҭабуп, Лана. Раԥхьаӡатәи атәы ҳҳәозар, уи нас раԥхьаӡатәи мзар ҟалап, избан акәзар, ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа мҩаԥысуеит, иаҳҳәап, аҿар рыбжьы захьӡу. Хықәкыс иамоуп абас абарҭ ижәбо аҿарацәа иԥшӡаӡа, абас рыԥшӡара еиԥш дара рашәаҳәашьагьы убас иԥшӡоуп. Абас еиԥш иҟоу аҿарацәа раԥхьаҟатәи рымҩа рзаартра. Рзаартра, ирылоу абаҩхатәра аарԥшра аҭагылазаашьа роуртә еиԥш, насгьы аԥсуа шәақәа иаҳҳәап, аԥсуа естрада аизырҳара, арҭ уажәшьҭа аԥсуа естрада ашәаҳәацәа иаарывагыларатәы иҟоуп, ҳгәыӷуеит. Уи ҳагәҭакы наӡап ҳәа, иара абызшәатә политика атәы уҳәозаргьы, уи азынгьы аҵак ду амоуп ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа, избан акәзар, аҿарацәа аԥсуа бызшәала ашәа анынарыгӡо, арҭ иреиҵбаӡо, зынӡа ахәыҷқәагьы дара ирҿыԥшны ашәақәа нарыгӡоит. Инарыгӡало ашәақәа зегьы ԥсышәалоума ишыҟало? Мамзаргьы гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩыршома, нас еиуеиԥшым аетапқәа рҿы аиԥшымзаарақәа роума? Нас аконкурс аҿы аԥсуа ашәала маҷӡак иуадаҩуп абжьы аарԥшра. Аконкурс аҿы ҩба-ҩба шәа нарыгӡоит, ҳконкурс алагоит июнь 14 рзы, 14 аҽны ахәыҷқәа инарыгӡоит аԥсуа шәақәа. Аҩбатәи амш инарыгӡоит, нас дара ирҭаху аурыс бызшәа зҳәо дыҟоуп, англыз бызшәа зҳәо дыҟоуп. Ахԥатәи амш аҽны абарҭ рыҩымшк рахьынтә еиҳагьы абалқәа рацәаны еизырҳаз, убарҭ ракәхоит, нас, иқәгыло, аԥхьахә зго, убарҭ убри аҽны рыӡбахә ҳҳәоит, уаҟа даргьы даҽазнык ашәа рҳәартә аҭагылазаашьа роуеит, насгьы уи агала-концерт иалахәуп еицырдыруа ҳаԥсуа шәаҳәаҩцәа. Людмила Гәымԥҳа, Ильда Кәычбериаԥҳа, аҿарацәа рҟынтә Лера Адлеиба, Сара Абрамиан уҳәа убас зегьы. Ҭабуп даараӡа, сколлегацәа, ишәымоума азҵаарақәа? Алиса Шамԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сара абри азҵаара сымоуп, акастинг мҩаԥыжәгозма, Аҟәа имҩаԥыжәгозма, мамзаргьы Аԥсны араионқәа рҿы имҩаԥыжәгозу? Иҭабуп азҵааразы, акастинг мҩаԥаҳгеит ноиабр мзазы, уаҟа акастинг ахь иаҳзааит 40-ҩык иреиҳаны. Аҭел иаҳзасыз еиҳагьы ирацәан, 100-ҩык инареиҳаны иаҳзасит, аха ҳара ҳапроект аԥҟарақәа злаҟоу ала аԥсуа шәа анагӡара уи хымԥадатәиуп. Убри аҟнытә аԥсуа шәақәа змам ирацәаҩын. Убри аҟнытә акастинг ахь, акастинг аҿы рхы аладырхәратәы алшара рымамызт. Акастинг аҿы нас иалаҳхит 16-ҩык. Урҭ 16-ҩык июнь 14 инаркны иалахәуп афинал. Еиҳа ихадоу аԥхьахә абжьы зхоу ҳәа иазықәԥоит убарҭ 16-ҩык. Ҭабуп, сколлегацәа, шәымоума азҵаара? Сара исымоуп азҵаара алахәылацәа рахь, аҭыԥҳацәа, иазгәашәҭар сҭахуп, абри апроект аӡбахә абашәаҳаи, ианбашәаҳаи, насгьы шәхала шәырхәыртә еиԥш алшара шԥашәоуеи, акастинг шԥамҩаси хаҭала шәара шәзы? Абжьы зхоу аԥхьа сара сҽаласырхәын егьырҭ апроектқәа, аконкурсқәа, иҟан ахәыҷқәа раԥхьаӡатәи рконкурс, аха сара Ба бзы уи ҿыцӡамызт. Ааи. Аҭыԥҳацәа, шәара шаҟа шықәса ҵуеи ашәаҳәара шәаҿуижьҭеи, иара абри аус шәнапала шәкижьҭеи? Сара алагарҭатә классқәа инаркны, сара даараӡа исгәаԥхон ашәаҳәареи акәашареи, ақалақь аҿы имҩаԥысуаз ақәгыларақәа рҿы. Иарбан қалақьу зыӡбахә бымоу? Очамчыра. Ақалақь Очамчыра. Уа имҩаԥысуаз ақәгыларақәа рҿы схы аласырхәуан. аха апрофессионал вокал аҽазыҟаҵара салагеит, саналала Фаиа Мархолиа лвокалтә студиахь, ҳаицныҟәеит Миреи сареи. Милана, бара? Раԥхьаӡа амузыкатә дунеи ахь сҿаҿа ихызгеит бжьышықәса анысхыҵуаз. Акәашареи ашәаҳәареи еицызароуп, ус анакәха, сгәы иамуит акәашара саламлар, иара убас сгәы азхьыблоит афортепиано ахәмарра. Ажәакала, еиуеиԥшым аганқәа рыла зҽазыҟаҵаны инеиуа алахәылацәоуп. Хьыбла, дара шаҟаҩык ада иааидкыланы? Иааидкыланы 16-ҩык. 16-ҩык рҟынтә иара иахьа иаҳҭоу аӡӷабцәа мацара роуп, аԥыжәара змоугьы дара аҭыԥҳацәа ракәхап. Мап, мап, аҷкәынцәа шәымоума? Аҷкәынцәагьы ҳамоуп, избан арҭ аӡӷабцәа зааҳгаз, нас, лымкаала дара еиҳа иаҳгәаԥхоит ҳәа акәым, Мира Пицундатәиуп, Милана Гәынԥҳа Гәдоуҭатәуп, Пирцхелиа Валериа Очамчыратәуп, нас ҳконкурс еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә ишалахәу жәбарц азын. Ари ақалақь аҿы, хымԥада, есымша иҟоуп еиҳа аҭагылазаашьақәа, ахәыҷқәагьы есымша еиҳа иазыҟаҵоуп, аха издыруада ақыҭарақәа рҟынтәи аӡәыр дыҟазар алахәылацәа? Насгьы иарбан қыҭақәоу араҟа ицәырго? Иҟоуп, сқыҭа гәакьа Лыхнынтәи дыҟоуп аӡәы. Егьырҭ аконкурсантцәа зегьы ақалақьқәа рҟынтә. Сколлегацәа, шәымоума азҵаарақәа? Шаҟа шықәса рхыҵуеи ахәыҷқәа шәконкурс иалоу? Ҳконкурс иалахәу 10 шықәса инаркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа роуп. Ҳконкурс ҩ-категориакны ишоуп, 10 шықәса инаркны 12 шықәса зхыҵуа рҟынӡа, аҩбатәи акатегориа 13 инаркны 16 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Хьыбла, абраҟа иазгәашәҭеит, иара ахәыҷқәа инарыгӡо аԥсуа шәақәа шыҟало, хымԥада, раԥхьатәи амш аҽны, аха абри ашәақәа рдефицит ҳәа ззырҳәо, убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа шәыниазма, насгьы ицәырыжәго ашәақәа џьара зыӡбахә ҳзымдыруоума, мамзаргьы икҿаханы иҟоу, иаҳхашҭхьоу ашәақәа ус еиԥш дара еиҭарҿыцны аранжировкак ҟаҵаны ицәырыжәго ус еиԥш акыр ыҟоума? Мамзаргьы зегьы иаҳбахьоу, иҳаҳахьоу роума? Нас, акастинг аҿы инарыгӡоз, ахәыҷқәа акастинг аҿы инарыгӡоз ашәақәа рҟынтә иҟоуп иаанҳажьқәаз. Иҟоуп иаҳаԥсахқәаз, избан акәзар, џьара шәак аҿы фонограмма уамак иҽеимызт. Насгьы иахьатәи аамҭазы ус фонограмма ианауҭаххалакгьы уаҩыртәгьы иуадаҩуп. Иҟоуп ашәаҳәаҩцәа рҟынтәи, еицырдыруа ҳашәаҳәаҩцәа рҟынтәи ашәақәа ҳазҭаз, иаҳҳәап, Валериа Пирцхелиа иналыгӡоит Ильда Кәыҷбериаԥҳа лашәа. Ильда деигәырӷьаны иҳалҭеит. Иҟоуп аконкурсантцәа ашәа ҿыцқәа назыгӡо, аԥсуа ашәақәа, дара рхатә ашәақәа назыгӡо. Нас иҟан, иаҳҳәап, саргьы ԥыҭҩык ирысҭеит сара сашәақәа, избан акәзар, хәыҷык апроблема ҳазцәырҵит иара ирнаало ашәа аԥшаара. Убри аҟынтә. Даҽа зҵаарак сымоуп, Хьыбла, бара башәақәа рынагӡара ус имариаӡам. Иахьынӡеилыскаауа сара ауадаҩрақәа рызцәырымҵӡеи? Избанзар, стильла бара ибнаало, бхаҭа ибҳәо ашәа анагӡара ус имариамзар ҟалап, кыс ахәыҷқәа рзы. Нас, хәыҷык амҩа иқәысҵеит, избанзар, иаҳҳәап, абыржәы англыз бызшәала ашәа сара шәаҳәаҩык лашәа сҳәозар, уажәы сара лара лыбжьы хаҵаны лара ишылҳәо еиԥш инасыгӡаӡом, инасыгӡоит сара Хьыбла Мықәба ишыналыгӡо еиԥш. Убри аҟынтә саргьы ирабжьызгеит сара сашәаҳәашьа иаҿымԥшратәы, дара рызнеишьала инарыгӡарц урҭ ашәақәа. Излеилыскаауа ала, аԥсуа шәақәа рсиа уажәшьҭа ихарҭәаахоит ашәа ҿыцқәа рылагьы. Хьыбла, бара ари апроект раԥхьаӡа бнапы злабкыз раԥхьаӡатәи проектӡам. Уажә аԥхьа ибыман даҽа проекткгьы, ашәа еицаҳҳәап, аха уи аиҳабыратәи абиԥара злахәыз проектуп. Уажәы ахәыҷқәа злахәу апроект. Еиҳа иарбан иуадаҩу, еиҳа иарбан имариоу, аинтерес абаҵоу? Еиҿбырԥшуазар. Еиҳа имариоу ҳәа усҳәаӡом, аригьы ауадаҩрақәа аҵоуп, егьи проект иҟаҳҵозгьы уигьы ауадаҩрақәа аҵан, ашәа еицаҳҳәап, иаҳҳәап, уа ашәаҳәаҩцәа еицырдыруа зҽазыҟаҵаны иҟоу алахәын, аха урҭ ашәа рыцырҳәон ашәаҳәашьа ззымдыруа, бзиа избоз еицырдыруа ауаа. Нас урҭгьы азыҟаҵатәын. Азыҟаҵаратә анаҳҳәа, ахәыҷқәа, хымԥада, абжьы рхуп, аха асценахь ицәырҵыртә еиԥш, ишақәнаго рхы аадырԥшыртә еиԥш азыҟаҵара рҭахыми, убри аганахьала аус рыдызулода? Ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит дара рхатә рҵаҩцәа рҿы авокал атәы ҳҳәозар. Егьыс нас иаҳҭахуп ҳконкурс аҿы аконкурсантцәа ианцәырҵлак баша игыланы ашәа рҳәоны акәымкәа, акәашарақәагьы аацзарц, нас аномер. Насгьы рхы ӡырыргарц. Аиеи. Убри аҟынтә дҳамоуп ахореограф, уажәы зегьыҵәҟьа акәашара, зегьы аномерқәа зегьы рҿы акәашарақәа ыҟоуп ҳәа сҳәаӡом, аха иҟоуп акәашарақәа зҵоу, иҟоуп зхала иназыгӡо ашәа, нас аномерқәа еиуеиԥшӡам. Еилкаауп. Сколлегацәа, шәымоума азҵаарақәа? Сара исымоуп даҽа зҵаарақәак алахәылацәа рахь. Абри аконкурс уажәшьҭа инхаз мышқәак роуп, шәышԥаҽазыҟашәҵо шәара хаҭала? Есыҽнытәи шәазыҟаҵарақәа шԥамҩасуа? Сара сҽазыҟасҵоит сырҵаҩы лҿы, аха аҩнгьы ашәа сҳәоит, аконкурс аҿы инасыгӡо ашәақәа. Сара даараӡа агәыӷра сымоуп иахәҭаны сықәгыларц. Аҽазыҟаҵарақәа аҩнгьы имҩаԥысуеит бҳәеит. Ишԥамҩаԥысуа дара, асаркьа аҿаԥхьа бықәбгыланы, мамзаргьы ишԥа? Убас еиԥш иҟоу аметод ашәаҳәаҩцәа, насгьы артистцәа рзыҳәан краҵанакуеит рҳәоит, бара ишԥаббо? Сгәылацәагьы рҳәоит, есымша ашәа лҳәоит ҳәа. Аҳа. Ажәакала, бгәылацәагьы ргәы бырҿыӷьӡом. Ааи. Шәара аҭыԥҳацәа шәшәома аконкурс аламҭалазы? Сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын ари апроект. Ааԥхьара ансоу, сеигәырӷьеит, гәахәарыла исыдыскылеит. Сара 12 шықәса анысхыҵ, арҵаҩы лышҟа аныҟәара салагеит, абри аҟнытә хәыҷык сшәоит, аха. Бгәы хыҭ-хыҭӡом уамак? Сара сгәы иаанагоит, иагьыздыруеит ари апроект аконкурс аҿы сара аԥышәа бзиа шсоуа, агәалаҟазаара бзиа, аҩышьа ҿыцқәа, насгьы аԥсуа естрада амузыкантцәа, акомпозиторцәа рыҿцәажәара. Ҭабуп. Ари апроект саҭааит схы аасырԥшырц, аԥышәа соурц, анаҩс аҩызцәа сырҳарц. Зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалареи ақәҿиарақәеи бзиақәеи. Сҩызцәеи сықәлацәеи аԥхьара рысҭоит, шәааи, ара даара ахәыҷқәа бзиоуп. Шәынагӡашьагьы бзиахоит, хымԥада. Хьыбла, баргьы бымоуп алшара ҳтелехәаԥшцәа рахь бхы нарханы ааԥхьара рыбҭарц ари аконкурс иахәаԥшырц зҭаху зегьы, насгьы хымш имҩаԥыслоит, есыҽны асааҭ шаҟа рзы иҟало? Раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп, иҭабуп ҳәа расҳәарц иҳацхраауа. Иҟалома? Ҳәарада. Иахьатәи амш азы ацхыраара ҳазҭаз аинформациатә спонсор Аӷәафон, еснагь ҳапроектқәа ирыдгылоуп, иҭабуп идуӡӡаны, иара убас Аҟәа ақалақь администрациа аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы ахеилак, Флагман, иҟоуп иҵегьы нас ацхыраара ҳазҭаран иҟоу, иара апроект, аконцерт амшқәа анааигәахалак, даҽа акатәы сҳәар сҭахуп, абри иҳамоуп ҳара, ари нас ашәаҳәаратә конкурсуп, дара ашәаҳәаҩцәа ирнаало аҳамҭақәагьы ҳамоуп, ашәақәа ҳамоуп, аклипқәа ҳамоуп, иҟоуп абас еиԥш иҟоу аҳамҭа, жәларбжьаратәи амузыкатә телеканал ACB TV, «Девятая волна», Черкесск иҟоу, убри асертификат ҳамҭас ирҭоит иргәаԥхаз аӡәы, уи асертификат даараӡа ахә цәгьоуп, 300 нызқь иреиҳауп, шықәс дуӡӡак убри ателеканал аҿы иргәаԥхаз ашәаҳәаҩ аԥсуашәа, аԥсуашәа зароуп, аԥсуашәа, клипума, насгьы аконцертқәа рахь иԥхьалар ҟалоит иара иргәаԥхо ашәаҳәаҩ, абас еиԥш иҟоу аҳамҭагьы ҳамоуп. Нас иҵегьы иҟоуп аҳамҭа бзиақәа, уажәы рызегьы ртәы сҳәаӡом. Ажәакала, амаӡақәа зегьы макьаназы иаабарҭоуп. Ҳконкурс мҩаԥысуеит хымш, ииун 14, 23, 26 рзы, даараӡа аҳәара ду ҟаҳҵоит ахәаԥшцәа ҳзаарц, избан акәзар, арҭ аҿарацәа аемоциа бзиа роуроуп, аконкурс аҿы ибзианы рхы аадырԥшыртә еиԥш, насгьы аԥсуа шәақәа абзиабара, аԥсуа шәақәа анагӡара абзиабара ркыртә, уаҵәгьы инарыгӡалартә еиԥш. Ҳапроект абжьы зхоу азын ҳкомпозитор, ҳмузыкант Анри Гәымба иаԥиҵеит агимн, ҳашәаҳәаҩцәа, ҳконкурсантцәа абри аконкурс аҿы инарыгӡоит аконкурс агимн, даараӡа иԥшӡоуп, уигьы ашәа ҿыцуп, сгәыӷуеит, ахәаԥшцәа азыӡырҩцәа иргәаԥхап. Ажәакала, ари агимнгьы, аконкурс ашәақәа зегьы аҳбартә, иҳаҳартә еиԥш алшара ҳауеит хымш рыҩныҵҟа. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара шәара, аҭыԥҳацәа, иара иалахәу, аконкурс иалахәу зегьы, ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Хьыбла, бара ҭабуп ҳәа басҳәоит, бнапы злаку аус ду азы, ақәҿиарақәа, алҵшәа бзиақәа. Ҭабуп акыр иаԥсоу сколлегацәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьымҩахыҵыз. Ҳтелехәаԥшцәа, абри ала иахьатәи ҳапресс-конференциа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.